C'était il y a longtemps, dans les terres rouges du Mandé, au cœur du royaume de Kangaba, là où le soleil caresse les collines, et où les griots chantent la gloire des rois, vivait Baladiavaté, un jeune griot au regard profond et à la voix d'or. Son balafon pouvait faire danser les anciens, et pleurer les guerriers. On disait que lorsqu'il jouait, même le vent s'arrêtait pour écouter, mais dans le silence de ces nuits, une autre mélodie faisait battre son cœur, celle de l'amour. Cœur tournant, la princesse Néné Konaté, fille unique du roi Pharaco Konaté, était la perle du royaume. Sa beauté éclipsait la lune, et son esprit libre effrayait les anciens. Elle était promise à un prince d'un royaume voisin, pour sceller une alliance entre deux grandes familles. Mais son cœur, lui, ne connaissait ni les frontières ni les coutumes. Il battait pour le griot, celui dont les chants la faisaient rêver depuis l'enfance. Chaque soir, sous le grand baobab du fleuve Niger, Bala jouait pour elle. Ses doigts glissaient sur les lames du balafon, et ses mots se mêlaient à la brise. Néné, ton nom danse dans mon cœur comme un oiseau pris au piège, et ton amour me brûle plus fort que le soleil du Mandé, répondit-elle doucement. Mais leur amour était interdit, car un griot n'appartient pas à une seule femme, il appartient à la mémoire du peuple, et une princesse, elle, appartient au sang royal. Pendant des lunes, ils se cachèrent, mais le destin finit toujours par écouter les murmures des cœurs. Un soir, un serviteur vit leurs ombres enlacées sous le baobab. Le roi Pharaco Konaté la prit, et sa colère fut comme un orage sur le fleuve. Un griot et ma fille, rugit-il. Tu as sali la lignée de mes ancêtres. Devant tout le palais, il ordonna que Baladiavaté soit banni de Kangaba, et que ma fille épouse le prince à la prochaine lune. Les tambours battirent fort cette nuit-là, mais le cœur de Néné battait plus fort encore. Quand la lune se leva au-dessus du fleuve, Néné enfila un simple pagne et quitta le palais en silence. Pieds nus, le souffle court. Elle courut à travers la savane, vers celui qu'elle aimait. Ensemble, ils fuirent, main dans la main, vers la forêt sacrée de Koulikoro. Là-bas, sous les arbres millénaires, ils crurent trouver refuge. Mais les hommes du roi les poursuivaient déjà. Les gardes encerclèrent les amants. Allah se dressa devant Néné. Le regard fier, d'une voix tremblante, il dit « Si aimer est un crime, que ma chanson soit mon pardon. » Puis il joua une dernière note, une seule. Pur, le son monta vers le ciel, et son âme s'envola avec lui. Néné se jeta sur son corps, le tenant contre elle en pleurant. Tu vivras dans chaque chanson, Bala, car l'amour, lui, ne meurt jamais. Ainsi se termine cette histoire.